mwatambulwa umusanza kwesu walonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuga ka Cibi Citobela Ulaaco kabuga kalembwa aba CIBALO mwiki yamana twakali kulanganya CIBALO 2 koti mubuza wakasunu tulalanganya CIBALO 3 sokwe gamule akathabi akali mazuba maboto akachirirana mijero musokwe jakali chileka bana awalo mukupa akalinga menda amunzi munsondo ihe onto buyo yakachirira mubiri wabina hakulikambira wakahunguluka awalo mwana wakabutuka jinoneha nkambo wakali kulinyonkera chakukhuta gambo kakamba mung'anga sikoswe kakachiri kumukwenga kumoyo munene kangwende kakali kumugongeha mumazwi arimwe kakali kumumanina mate mukanwa pesi basi muhinyina vakamulaya kuti atakatori kumbere gambo aka nkambo masimpe aliponyakale sikoswe ulwana bukede chibotu kumuleka buyo kangwende wakathelera malayirire nkambo wakalihi kuti mulonga watakaholwa wakabula makobwa pesi oku kangwende gwakaba kumuhundira kunze wakahwida mumoyo atekwa oku nkhuyo mutima unyina mulahu uzwa buzuba mbo vakapiruka kuzwa kuchibhadhera kangwende wakapereka changuzu kutekwa amane milimo yakalede amunzi miunda wakayibunga yonse amanda akapambululwa vina hakulikambira vakalisimide awalo mwana wakapona uno mutetete usekaseka ulati nguhi chakunga bantu vakali kuti masimpe akuti maulu amuhu ahipirwa kumwana mazuva mahonto hakulikambira wakaleka kunyonka wakatarika kulilera mwine wakapakaliyangire mwana ankhu kuthalerwa achimwe cha miyaka chisambomwe wakatarika kuiya chikolo hakulikambira wakali mwana musongo uno upha chamba kupai abahali bakwe chikolo wakachijata amanza obire alimo wakali mwana wakajisibu muzi bwa busongo wakaiya chaluyando kusikira wakazwitirira mumisungo ya bhuku liya grade 7 wakaya kuchikolo chiphati chakuchoma okuya wakapa chimbonimboni chapehinyina akambo kapulemu bwakwe apunkuthwe bwakuyanda kupereka changuzu milonga njinga palwinga nyendo yaba grade 9 alimwe a 12 yonse wakaisotoka kapotu akuya kuchikolo chiphati kulusaka okuya ku university kwakakwiya mulimo wabumanjimela akamboka kuti wakalizwitiride kapotu muziyo yabuisha apupampu mbuli namba ahilengwaleza akwalo oku wakamaniha kapotu alimu wakapekwa abulumbu eci chakaleta kukomana kuphati kubahali bakwe munzi okwabo onse wakakomana bamwe bakatalika kumulomboya kuti nali mwana abo nibakali kunga bakhede kapotu akambo kapulemu busichamba abusongo hakulikambira wakalampuwo bana ba mumunzi okwabo bakapereka changuzu mu milimo ya amunzi amuhikolo bakauchirira mukondo wakwe kangwende wakayanda kuti mwana hakulikambira aphobwedwe bantu banji bakasanga mali ankhuku nokuba bobo bamwe makani aya thaka bakhomaniha nokuba kuti bakali kusanga mali ankhuku yabo nobwakasika buzwa kwakusekerera bantu bakasika kumunzi wakangwende bakali banji kaphati nkambo kwakali kulya nchoveni jibwantu bukoko ankhuku tihakali kwambwa jisabano nochatakaningatalika mung'anga sikoswe wakaita barumbwana bobire mbochakali kunhwana limwe ahakulikambira wakapakwerera ambali atekwa nobasankwa hena nchibotu kuti mwana uchizwa mukupha ampemo wasumpuka kutwinda tonse kuti twaperekera anthu omwe ingawo mwinda mumpa ng'ombe omwe ya mabisi mulimo nzika iyo munene wakabuya umwe wabasankwa ndiyanda kuti tumuleve tumudenune mwana oyu nkambo uhi wathunda jibi mazuba ano chuba ngoyu musamu musansire mwayanda kunywita chibwantu kuti kwa atahibi mubike munkomeki hiko henye anywa buyo musosoloke vana vakatambula mali aumwi jisanu cha mpondo 10 ya makwacha amusamu
vakavika logo mukapepa akusansira munkomeki mwakari kuyenda kunywida hakulikambira. Sibhuku manchisi wakatanda adoro mukuongorora kuti nopa kwesu jitamuve tichenzi kuti twapungana ano sunu chiyanza chipoti kuti katupa kulumba kuli umwe aumwe akati kesu wazwitirira mumulimo wakwe mulayeya kuti chindi chakamana twakati kusekerera sirangwa munyama na akajaya siruwe kwa hana kancholo oyu mwana tuli muhitonse kuti ngumwenda lubi kambo wakati ihwe kulumba biyo mwamireza amizimo yakwe sunu notwalirumbwide kale na akamana kukanana makana ya Sibhuku muswangano wakusekerera wakajarurwa wakavubata mfundo yomwe yamenda muluhulu ndiwakajisi akumupira kumeso hakulikambira akuti mizimo yako yakakufutura kubuhanda bwako ayikufutule sunu alionse kusikira kubuchembere bwako basi munyono anduwe gasukira na makuni abo jindeji ngululu ankwasi hakalira basi kuhana vakatarika kujintauka akamboka kucheya kwa nkhanzo yakusobanina basi kwa paula chakulya vakaromba kuti bagushe hakulya kubikira alale basankho basi kutumwa vamijero alonde vakachitambo vakalayirirwa sikale wakati mutumwa tasayi komeki yakasangana nochakasika chindi chakunywa chipwantu aumwe wakabweza nkomeki akusumwina sikoswa wakapenga kapati mumoyo nkhambo tana akakoha kwihiva nkomeki yakachisimusamu mijera alonde vakachisipenzi ndiriyo na eri vakagonkherwa mumazwi nkhambo aumwe wakati kulindira buyo liyasachi uno bonse vakaswimu natwa kunyotwapo akutarika kujintauka mijera alonde meso vakavikidali hakulikambira kuti valamubona lyamuleka vamwita valya nsozi kapachisobana vakamva buyo munthu uti no vana vangu kwazinguluka kumeso mawe masamu onse ayanda kuwa amundithire menda vahikuhana bonse vakazuzira kumunene wakati kuyide kwala vana akulira ingakuya kuti musirisi wa mumudzi sikoswe waloku nyina ancha akabwene wakati kuire kulira anga mwana kati checho mwida mama chikosora mala mukandiletere musamu kuchisanda chapulo mundinywishe sikoswe sumo ndiyakati kuperesha kukoswe habumi bwa pamwi ndiyakamulya bonse vakamubona mbwakati kulisowayira sikoswe vakazumina nchoveni kuti jito nchohipide jirumyantale majwi akamba Sibhuku akazuzikihigwa katana piruka sikuleta musamu sikoswe wakasowa wakachiruma chiraka wakaya kumuya vanji wakazaya gachibwalaya sikoswe wakali kukanana kuti michero alonde kamulya kamuyeya malangu majure mabino vasankwa eyi chindi michero alonde vakati tijide kale ino mudala vantu vakabona nswi mumenda vakakachiriri hakambo michero alonde vakapetekwa akuzumirira kuti sikwazwa ngowakavapedhe musamu kuti vajaye hakulikambira vantu vanji vakagambwa kuhwamakani ali popo chisovano chakapharangana bonse vantu vakapiruka kumanda apo kavatyompedwe kapati akutora vumboni vuzwide wakuti munyono muvi ulajaha mutuntha wa sikoswe wakatemba uhigwa akutorwa kung'anda yakwe kuwaka akuvujeha kuwololwa abasimukowa vusiku opo kangwende wakavujesha kayeya makanze akati ichite sikoswe kumwana akwe wakayeya bulozi mbwakatamikihigwa chindi chakaherwa hakulikambira wakayeya chindi chilangu kuti ahibe ngwakerede kupha mulandu nkhambo chindecho niwakali kunga nguhakulikambira uwololwa mung'anda yakwe avalo pamukowa wa sikoswe nivakalikulira vakalikulirira amithwe yapa michero alonde kavamba kuti mbavajaya munthu wapo nakamana kuzikwa sikoswe lwakafufula luveta vala asikoswe vakali kwamba va michero alonde avalo vala vasankwa avo vakali kulya muliro masizi valapulula kambo valo vakapegwa bulozi wakusinikihigwa kangwende walo wakali kupha mulandu kuli bonse vasikoswe michero alonde gayanda kuti pamuhivye chakalupiha mwana akwe nchiyakapeta nyama nsalwa
basi mabhuku vakayeya kuti awo vakaja tamanka abovo vakasara kumaniha mulandu okwakangwende kutanguna vakakosora kuti vasanko vakavika musamu asikoswe wakapa musamu vakajisi mulandu wakusora kujaha kulikambira basi mukoova michero alonde asikoswe vakarungira kangwende ng'ombe 10 ahosanwe eryo kangwende wakavasiya ngambo kavasankho avana sikoswe kakavapeha kujana wakerede kuphekwa mulandu mbokunga bonse vakali vajayi akambo kapusongo bwakajisisi bhuku manchisi gambo kakasimpira akuti vantu ava kunyina wakerede kulungirwa penkambo bonse vakendera mubhava lyomwe kuhwima munyama omwe sikoswe wakavula amulirirwe uzwa chindecho imunzi wakwa manchisi wakapa munzi wa lumu nonkambo wakati kuleta lupyepyengano wakapumbwa manjenja vantu vakakhala kavotu kunyonokerana wakamana onse muntu wakauyowa angangushumka munyono nozivoya mukamambo atugole mponawa atukakuzumana na limwe hikivola muciparo fombuvo